Yabo kuthini omunye umuntu mayaphumelela apho kuthini? Lokho thina ubhizi. Hlele nje lokushini ubhizi ubustout. Phinda nine grades. Chiza le ntwana. Umntana kaMike kodwa ufundile upasa emaqhabini. Wena into nje ebhizi ubustout. Endingicebise ngokuthini awufuni nothanda ukuthi ukufumana usugar mama. Awufuni sugar mama. Mhlawumbe unga-right kuthina noma ufumana umuntu. Awunaxesha lothanda. Bhizi ujona necrime. Uchata nensango. Lethenga la newspaper. Chiza le ntwana. Usakhulisa kanjalo kuthina. Ikena kusisi. Hayi sisi omkhulisa kanje mntana ndiyayazi usisi. Usisi akakukhulisa kanje usisi. Unendlela zakho sisi. Ndamazi usisi. Qha wena nguye ongafuni. Ya ke wena malume. Hama njengoba malume mamela malume man. Aba line man sikela bona abadalike la wena balinisekela bona. Umntana kaMike, mina ngupharanation. Sonikomparation nomntana kaMike. Umntana zaphumela pop ngendlela nipophe ngayo. As long as ubrecord engcinisa nendeke emgcini. Kungedala. Njengoba ngendlela enyuka ngayo. Ngicomparison nomntana umntana kaMike, mina ngupharanation sithembi such ba kumalaka zingena ngapha siphakamisa ngentsimbi sapharanation. Sibeke inkunzi etafuleni. Akuthi ngalo ungiphendule. Suniphendula ukuthi lokubethe ngenqindi. Nje malume. Phendule nje. Kanethole. Shi. Inamazana ndini? Hayi, wazama ndifona. Yakufaka inqindi emlonyeni yandiva. Sisi, usayiboyisa nini imali yami? Usayiboyisa nini imali yami? Oh, ungalinga uniphambanise na sisi. Kudala wayiboleka le mali. Into enjazi iphambanisa usisi nje. Because phela kudiliza le ndlu sisi uku. Yeah. Makabhatala usisi imali yakhe lo muntu. It's been 3 weeks. Wena ubusy, uhlele pha couchini ukhufora ba, hayi aziyiboyisa imali yala njakazi. Ukhufora wena. Ngixola Retex na. Kona ngixola Retex ba, andine mali. Jani. Bangasathi igabha ezintsha, kuve kuphela yini? Angayifuni imali yami baba. Izanayo imali yami. Ngiyayifuna imali yami. Izana imali yami noma wena nansika onibhlongo nomsa ngoku. Izana imali yami ntombazana ndini. Ukuba uzanga nayo, ngiqala mina. Ndokulahla emangcwabeni yandiva. Kwencamba likatata wakho. Sisi, ntombazana ndini, ubuyifumenephi imali efakile igabha ezintsha? Ubuyifumenephi? Kudebo wakho. Kuzakhathela wayiniki mna. Kwaze kwathini ungayiniki mna? Chaba ndithini mna? Buzz off! Adana Benjamin John John. Ubulakha uphuma eFacebook yandiva. Hayi man sisi apha bentitha nentwana apha sisi. Ndisithi mayifane nabanye abantwana nomnyamaza umntana kaMike. Mayiyeke uhlele sithobele ntwana ibingi ngale into ndokwenza. Inazi into zokwenza le ntwana ininzi. You have many advantages kuthini. Qha yona ayizimisele entweni. Bentitha nayo apha sisi lona because uyikhulisa kanje intwana wena. Wena rubbish ndifuna ukuya kuba uvuyi once ube uvuyi twice. Sikhe sikubone noma kukabini apha. Xa unemali khe sikubone. Uya kubonakala kube kanye. Wena rubbish ndini. Uya kubonakala bekanye. Andiyazi incwadi yakho wena Benjamin. Andiyazi ifuna uthwani into yakho wena rubbish ndini.
kaloku sisi Hayi, buzz off. Buzz off. sisi into endizama Buzz off. Benjamin. Wena rubbish ndini kaphara ntontoni. Wena paranation. Wena yabona wena. Kukangaka ufokofisa. Kukangaka ufokofisa khaya wena. Yindlu yami lekele. Yandiva? Uzohamba mhlawumbe ukhangunyoko. Yandiva? Ngikhali retex ne-umbrella. Kukwam apha. Kukwam apha. Kukwam ke apha. Kukwam ke apha. Eleva ndini kuwe? Ivakele ityiwa papa. Songikhali retex ke. Ndicela paranation uphakamise insula zakho zimrhawuzelelayo uhambe urhokrisa sisi ayobhatala imali yam. Qoqelela noba ngabangani bakho niye klasisi. Nofuna le mali because lo ufika athi eyosemhle sisi asethi ingabambethe kanqindi. Ingabambethe kanqindi. Kaphangame wena uhambe ndifuna imali yam klasisi nimxelele. Phezu kwayo makazi, phezu kwayo.